o es un pin o un eje, bueno, como lo quieran llamar, y ese nos controla la parte del remate y el largo de puntada. Ese pin nos controla el remate y el largo de puntada, y está suelto, está salido y está pegando contra el volante, y ese es el ruido que nos está haciendo. Entonces vamos a quitar el volante, vamos a quitarlo por medio de estos dos tornillos con un destornillador de pala. Vamos a soltarlos